Pesoal, kel-li nhos odja sô mundu ki sta li ta piska riba di jelu. Nhos odja mundu di tudu manera, nhos odja. É un monti di algen ki sta li, jenti. Nhos odja midjór. Nhos odja algen ta piska riba di jelu. Otu dja poi se tenda ta piska riba di jelu. Nhos odja. Nhos ba ta oia kantu algen ki sta li ta piska. No, nen ka na mar, é na un lagu pikinoti. Nhos sa ta odja. Nhos ba ta odja. Nhos oia ekipa, nhos oia grupu di algen ta piska. Nhos sa ta odja ka? Agora, nha kiston ki sta li, nha kiston ki sta li, nhos para li, nha kiston ki sta li é ki, xa-m poi pa es, nha kiston ki sta li é ki na Kabu Verdi, algen ku mar, ku sol kenti, agua kenti, ka ta ba piska, ku mar karagadu di pexi. Nhos odja, ta ben ku família, nhos odja la fundu la un karavana, kel-la é famílias ki sta la, nhos odja, gentis. Kel-la é so pa nhos tene un noson. Djentis riba di lagu, riba di un moda un lagoa, ta piska. Agora, piska, ki pexi ki es sa ta piska, nha jenti? Ami kel-li ki N kre sabe, ki pexi ki es sa ta piska, mas es es sta li. Bon, ami N ka sabe kuzê ki djentis tene na kabesa, ma N ta gostaba pa kes djentis li. Staba tudu la Kabu Verdi. El é tudu di kazaku ku bota, bu ten ki sta bistidu blindadu pa bu pode guenta kel friu la. Ami la N ka sta ta bai. Bu ta so bu ka ta atxa un pretu la, so algen branku ki sta li. Nhos sa ta odja, ta ben ku ses kadera, ku tenda, skentador, ku família, ku fidju, ku mudjer, ta ben ta parka ses karu, ta subi riba di jelu, ta anda na meiu, kel-li é na un lagu, é ka mar. Pa es ben piska, goi ki tamanhura di pexi ki es sa ta pega li na kel lugar li, nha jenti? Li é un lagu, é ka un riu. Agu ka ta kóre li nau, é agu paradu. Nhos odja modi ki li, nhos odja dos ómi, mi N ka sabe kuzê ki es sa ta pensa la si, nhos odja la, N ka sabe si é pega pexi krê, krê kes ia pega pexi, nhos odja la, nha jenti. Kel-li é pa nhos odja un povu ku vontadi é modi ki ta sta. Nhos odja la, un povu ku vontadi. sen mar, na un lagoa, tudu kubertu di jelu. Gentis, é friu ki sta la, é friu ki nhos ka tene, nu ka tene sentidu. Kantu grau di friu ki sta la. Es ta ben, es ta para ses karu, es ta entra riba di jelu, es ta anda la meiu, nhos oia algen la fundu la, nhos oia algen la fundu pa nhos oia la. I e ba fundu, kuzê ki es sa ta faze? Es es sa ta piska go. Nhos fla-m ki pexi ki es sa ta pega? Es ka sa pega atun, es ka sa pega moreia, es ka sa pega bidion, es ka sa pega salgu, es ka sa pega. Ami N ka se ki pexi ki es sa ta pega la sina, ma es sta li fiel. Kuzê ki es sta na el? Xa-m splika nhos un koza, jenti. Mi N pasa la gosi, no, li bu ka pasa, ma mi N ta mora lonji, abo li bu, li bu ka pasa. Kel-la é la bu zona, kel-la é li nha zona. Nhos responde un koza li, jenti, kel-li nha zona. Nha zona é duas óra di bu zona, mos. Dexa di kuza. Nton é na tudu zona. Agora, kuzê ki N krê papia ku nhos é, nhos fã si na Kabu Verdi, xa-m xa-m faze vídiu pikinoti, nhos para li, N pô-l pikinoti pa N odja. Gentis, xa-m oia si N ta pô-l pikinoti. Ya, ok. Gentis, agora N kre faze nhos un pergunta li. Nhos fla-m, nhos risponde-m kel-li pa N intende. Nhos fla-m si na Kabu Verdi ka ten oportunidadi. Kes gentis li ki sa ta piska. riba di jelu, aes es sta li ku un objetivu non di ganha dinheru, es es sta li pa es ben un terapia, pa es ben sta en família, pa es ben divirti ses ténpu ku tenda riba di jelu, ku bota, es ta ben ku bota. Es ta ben ku kalsa, es ta ben ku kalsa riba di kalsa, kalsa spesial. Es ta ben ku ropa, es ta ben ku kazaku, es ta ben ku kazaku spesial, ku luvas, ku maskra, ku tudu kuza pa sta riba di jelu, pa es ben piska pexi ki sta baxu di jelu na un lagu, na un dumingu ki sta sol, ma la sta friu. Nhos sa ta obi? Mi N ta sta na Springfield. Ah, ok, nton, nton, mi ku bo é 30 minutu di distánsia. Gentis, nhos risponde-m. Na Kabu Verdi, algen ku pilon di mar, agua linpu, sol kenti, pexi na mar ki ka ten, li, li N ka sa ta, li N ka sa ta odja más di ki 10, li ka ten 10 tipu di pexi dentu di kel agua li. É, é uns pexinhu, é uns pexis asi. É uns pexinhu asi, gente. É uns pexinhu di agu dosi ki ta ben. Nhos odja, kel-li kel é família ki sa ta bai ku se fidju. Nhos odja la. Nhos odja, gente. Kel-li é mudjer ku ses fidju ki sa ta bai. Nhos odja, ku mininu, ku mininu na mon, ta ba piska. Algen sa ta ben manenti. Kuzê ki es sa ta inxina, kuzê ki sa ta pasa li sini? Xa-s fala ku nhos un koza li sini pa nhos pode intende kuzê ki sa ta pasa li sini. Kuzê ki sa ta pasa li sini? Es sa ta iduka ses fidju pa kon ki intende sobri peska. Es sa ta konvive ku ses fidju i otu família ku ses fidju ta ben inkontra família, maridu ku mudjer ku mininus, pa es pode ten enkontru kumunitáriu, pa es pode pasa un ténpu, purki duranti dia di semana aes é tudu na trabadju, tudu es é funsionáriu ki sta la. Otu sta raformadu. Ma u ki N sa ta odja é so jovens ki sta li. Ta ben ku katxor, ta ben ku mininu, ta ben ku gatu, ta ben tudu, ma tudu, tudu ekipadu. Katxor ten se, se bota, se kazaku, se ropa, ke ta anda riba di jelu, tudu koiza idukadu. Ice fish, ok, nton kuzê ki ta kontise? Kel-li é pa nhos odja ki nos povu prisiza di edukason. Anos ku mar nu ta briga trabadju. Abo, abo ku mar na dizenpregu. Gentis, N sa ta bai, N sa ta ben kontinua ta konduzi, N ta kontinua nha live pa N ta sai di li gosi li, di kel spasu li. Kel é pa nhos odja ki nos povu na Kabu Verdi ka sa sabe tra proveitu di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi ses proveitu é festival, é paródia, é ba karaka, é ba karaka, toma moku, ba ten seksu, loukura. Ah, nhos sa ta obi? Na Kabu Verdi, anos ku pilon di mar, gentis, kel é koiza ki ta faze-u, ta faze-u, ta faze-u refleti. Abo ali, kau xeiu di jelu, ka mar, riba di jelu, ka ondia, ka sol, ka nada, es ta ben fika riba di jelu, Pa piska pexi es ta faze un burakinhu na jelu. Monti di algen, maridu, mudjer, maridu, mudjer ku fidju, famílias ta ben konvive. Anos di nos nau, di nos. Ku mar, ku areia, ku sol, agua kenti, ku pexi na mar, bidion, salgu i salmoneti i fasola. Bu ta pega pexi ki bu kre. Kada zona, kada lugar na mar ten un tipu di pexi. Gentis, é priokupanti. Bu ta pega tudu tipu di pexi dentru di Kabu Verdi. Si kre inda bu ta tra lapa, si kre bu ta pega, bu ta pega kel ki bu kre, polvu, bu ta, si kre bu ta ba murgudja pa bu pega i lagosta o pa bu da pexi tiru o pa bu faze pa bu ten kumida na kaza. Ma é un povu. En vês di nu sa ta tra pruveita en plenu invernu, a en plenu invernu. Gentis, li en plenu invernu, Kabu Verdi en plenu i summer time, summer time a veron, en plenu i veron duranti 365 dia, 366 dia, bu ta atxa mar vaziu, pexi ta ta pexi ku ganda ben tera pamodi sa frontadu ku sta dentu di mar. Algen na Kabu Verdi ka ta pega linha, ka ta pega vara pa ba pega se pexi pa ten un kumida pa se kume na ses kaza. Na undi ku ta atxa rapas? Tudu na bar, tudu na loja, tudu na baraka, tudu ku grogu na mon. En vez di anos nu ten mar, en vez di nu amar nu ta ba grogu, nu ta ba bebe, nu ta ba parodia. Nu ta ba festa anos mar karagadu di pixi na stranjeru Li é ka mar, li é lagu Dentu di invernu, dentu di jelu Es ta ba piska Nhos fla-m si kel-la é un povu ki tene kabésa na lugar. Kel-li é sô un xamada di atenson ki N faze nhos. Nhos sabe pamodi? Pamodi pobréza kabuverdianu sta na menti di un kabuverdianu. Li ka ten pixi, li ka ten mar, má es sa ta piska. Anos go ku mar, mar pa tudu kantu i tudu algen na Kabu Verdi ten asesu a mar. Bu ka ta paga mar, li bu ta paga pa o mar. Nhos obi li, li pa o mar. Bu ta paga pa toma banhu. Na undi ki N ta mora, na undi ki N ta mora ka ten mar. Na undi ki N ta mora, pa N ba mar, N ten ki konduzi 3, 4 óra di konduson pa N txiga na mar. I óra ki N txiga na mar, N ten ki paga gazulina pa N bai na mar, N ten ki paga gazulina, ker dizer, pa N poi na karu, N ten ki paga tol, ki é pa N pasa di un, di un, di un sidadi pa kel otu. Ke bu ta paga ora ku ta viaja na autostrada i ora ki bu txiga bu ten ki paga parki parki pa bu pode parka bu karu i dispos bu ten ki leva kumida o pa bu kunpra kumida la pamodi ten bar ten ristoranti ten tudu la pamodi bu ten ki kunpra la ten kau ki es ka txeu entra ku kumida pamodi bu ten ki kunpra kumida la i bu ta kunpra bilheti pa bu entra pa bu toma banhu. Nha jenti, Kabu Verdi ku mar porta Kabu Verdi ka ten porta pa mar Mar sta la Mar di Kabu Verdi ka ta kaba Bu ta ba mar Bu ta fika bo ku mar vaziu Kel-la é pa nhos odja situason di nos povu I mas un koza Kes algen ki sta li ta piska dentru di jelu na lagu ki riba di jelu ta piska, ta piska no, ta divirti. Nhos imajina si es tinha nos mar, ki era veron moda sta li. Nhos imajina modi ki kel mar ta staba, kes tudu mar ki nu ten. Kabu Verdi, mizeria di Kabu Verdi é tristi, djentis. Pamodi kabuverdianu fazi mar kau di toma moku. Kabuverdianu ta fazi pikiniki é pa ba bibi. Kabuverdianu ta panha praia di mar ta fazi kau di fazi festival pa parodia. Kel kel karaka ki es ta fazi ka ten un karaka ki é sen grogu, sen bibida, sen algua. Kel-li ki é situason ki nos povu ta vive. Ami N ta atxaba ki Deus divia rinkaba mar di Kabu Verdi, poba nos na meiu di kontinenti, asi nu ka ta meste pamodi nos mar ki sta la na 100 pur sentu di algen di Kabu Verdi, si txiga 5 pur sentu ki ta ba mar. Gentis, é di, é di koizas u ki N fala ku nhos é pa bu faze un riflekson. Purki nos povu sta na un krizi spiritual. Deus da-nu tudu kuzê ki nu ta faze, nu ka ta uza nada. Kel ki Deus ka da, ta kria manera di es ten pa es faze di ses. Anos ku mar vaziu. Mar é saúdi, mar é un ospital, mar é un jináziu. Mar é un fonti di inerjia. Mar é un kanpu di disportu. Mar é un kau di bu alimenta, fonti di kumida. Mar ten kumida ki ka ta kaba. Ma na Kabu Verdi algen ta txora mizéria, mar karagadu pexi. Heheii, ah Kabu Verdi. Trabadju ka kredu. É tristi, gentis. Bu ta atxa omi fin di semana ta djuga karta, ta djuga oru, ba djuga dominó, ba kes xinta na bar, oia djogu Benfica, Porto, Sporting. Se ba mar, ten otu ta ba mar, ta fika la na bar, na mar, ta toma se bon moku. Bu ta fala, abo ba mar o bu ba bar? E ta fla, e ka sabe nen mo ke ta fla, pamodi na mar ke ba bebe. Kel-li é pa nhos odja ki nos país sta na un krizi, un krizi gravi. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, gentis, kada un di nhos, kada un di nos imigranti ki sta na stranjeru, Kabu Verdi é riku, ke pobri é menti di nos povu. Stranjeru ta paga milhons ta ba invisti la Kabu Verdi, na Sal i Bovista, otel xeiu ta txiga 15, 20 kes Airbus, Boeing karagadu di branku so pa ba sta na nos praia di mar. Anos kel di grasa, para alén ki para alén di banhu ke pa nu toma ka inda nu ta ben ku kumida si nu kre ki sta la na mar di grasa. Imajina bu ta kume un bon txitxaru fritu, un bon kaldu di kabala, ô un bon skabexu di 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 ferera ô di plonbeta ô di xalin ô di linguadu ô di bidion, nhos é so pexi ô di bedja ô di salgu ô di salmuneti ô di di panbe ô di gente é pexi ki nomi ka ta kaba ô di fasola é nomi di pexi ki ka ta kaba ki ta sta na beras di mar na kostas ki por enkuantu bu sa ta toma banhu bu ta ta piska manenti pamodi pexi pexi ten na tudu ladu dentu di Kabu Verdi. Povu ta vive na mizeria. Bu ta ba atxa jovens, bu ta atxa-s tudu na bar ta bebe fin di semana. Bu ta atxa-s ta ba mar tudu ku ses bebida. Es sta frenti di un rikeza es ka sabe. Es sta vive gó na pobreza. Gentis, si N fla nhos ki kanal Voz di Povu, kel prugrama li ki N tene, é un prugrama pa tra povu di mizeria mental i spiritual. Un algen ki ta ba piska tudu dia, si un jóven el ta ba piska tudu dia, xa-m ka poi tudu dia, kuatu bês pa simana, na un dia el ta konsigi, má bo si bu pega 10 bidion, dja bu tene más di ki 1500 skudu na kel un dia di peska. 10 bidion. Ma ó ku pega bidion, bu pega salgu, bu pega salmuneti, bu pega e tudu kuza di mar ta bindi. Algen na Kabu Verdi ka ta ba trabadja, ta ben pidi dinheru na stranjeru. Ó nha irmon, ó nha primu, manda-m kel-li, manda-m kel-li. Panha vara ku linha, Bu ba la na mar, nen iska bu ka ta kunpra na Kabu Verdi, pamodi karangeju sta na mar i tanbe baratinha sta na mar. Bu ta panha un kalker koiza di mar, bu ta poi na linha, bu ta piska, bu ta pode pega pexi. Ma kabuverdianu, kabuverdianu, pulitikus di Kabu Verdi nxina povu pobreza e povu fika pidinti. Imajina, anhos é 5 irmon na un kaza, nhos ba piska Tudu dia, xa-m foi tudu dia, nhos da 6 óra di trabadju di péska. Nhos kaza ta ten dinheru avontadi. Pamodi pexi bu ta bende-l na tudu kau ki bu bai, pamodi pexi é un kumida proteína, é saúdi. Para alén di óra ku a piska, bu sta na sol, bu ta toma un banhu di mar, bu ta faze izersísiu, bu ta anda. Odja tanta vantajens ki bu ten di bu ba piska pa bu sustenta bu família i dispôs bu saúdi. Bu ka ten ki dipende un algen ki ta ba piska tudu dia na Kabu Verdi. Si bu poi kel-li na bu kabésa kuma kel-li ki é bu trabadju, bu ta ganha más di ki un profesor, más di ki un pulísia, más di ki un kre pa un. Un dia bu pode faze 2 kontu. Ten dia bu pode faze 4, 3 kontu. Ta dipende pamodi bo di kantu más bu ta piska, kuantu más lokas bu sabe, kuantu más bu konxe, pamodi bu ta profesionaliza. Pamodi abo ku ten un anu ta piska, dja bu sabe tudu lugar na undi ku ta pega diferentis tipus di pexi. Para alén di ku pode pega polvu, bu sa ta odja, bu pode pega karangeju. Bu pode pega, bu pode tra lapa, bu pode tra pursebu, bu pode ten ten tudu na mar ten tudu. Bu ta vive di mar. Ma kabuverdianus é un povu atrazadu. Algen ta entra live ta koba-m, ta insulta-m, ta fla-m abo é buru, abo é besta Alex. Nhos odja un situason, branku na un lagu ta faze un braku, kau xeiu di jelu ta piska, mi N ka si ki pexi ki es ta piska dentu di un lagu, un kau mora dos kanpu di bu ta poi la ta da txeu poi 3 kanpu di jogu ki é un lagu, un lagoa di 3 kanpu di jogu xeiu di jelu bu ta txas tudu xintadu riba di jelu ta faze un braku pa piska na un brakinhu. Kabu Verdi ku mar Mar di Kabu Verdi ka ten tadju Mar di Kabu Verdi pa undi bu bai na Fogu ten mar, Brava, Santo Anton tudu ilha xeiu di mar Algen ta fla-m ki e tene fomi Algen ta fla-m ki es tene pobreza es ka tene kumida pa da mininu na kaza Prubléma di Kabu Verdi é un prubléma spiritual I dispôs bu ta ba praia di mar bu ta atxa stranjeru ta sai di la di Europa ta ba nos mar anos na Kabu Verdi dentu di bu ilha bu ka ta ba mar Djentis é koizas ki po para pa bu pensa Kel-li é po para pa bu pensa pa fla kel-li ki raiu di povu ki nu tene Abo algen ta sai la di Inglatéra, la di Kanadá, la di Alemanha, la di tudu kau du mundu ta ba Kabu Verdi pamodi kel mar i kel sol. Abo dentu di Kabu Verdi abo krese so na baraka, na bar, na ristoranti, na, na, na loja, na kau di bebedera, pa bu sa ta joga Benfika, Porto, Sporting, djuga karta, djuga oru, djuga dama, djuga dominó. É kel-la ki, ki é menti di un kabuverdianu. Xinta na prasa ô na skina. Sem nada faze abo mar abo mar mar é um fábrica de riqueza ka tem ninguém ki ta ba mar ta bem perdido si kre bu ka bem ku dinheiro ba bem ku saúde agora bu ta fica dentro di bu zona xintado ta spera hora ki da hora de almoço ta kume Óras ku ka kume, bu ta torna inxinta na rua djuntu ku kes algen. La sta un garafinha di grog, la sta kel otu ta bebe se vinhu, la sta kel otu ta djobe kadera di mudjer, la sta ta rué, la sta na kel-li. Bu ta fika déntu di zóna pakatu, ta spera djogu Benfika, Porto, Sporting. É sin ki é povu di Kabu Verdi. É kel-la ki é mudansa ki nhos krê. Pur isu ki N fla nhos, prugrama di Vós di Povu é un prugrama pa poi lánpida na menti di kabuverdianu. Imigrantis, N ta garanti nhos un kuza, nu ten grandi kontributu pa nu da pa Kabu Verdi, derivadu a otu povu ki nu ta odja modi ki es ta vive, anos nu ten el tudu dentu di Kabu Verdi, más di ki li na Mérka. Más na undi ki N ta mora, nha zóna é kau di friu, Massachusetts é jélu, é friu ki ka ten tadju. Li bu ta atxa algen ta ba piska, mi N ka si ki pexi es ta pega, é un pexinhu, mi N ka si ki pexi, na lagu. Anos ku mar ki bu ta pega moreia, bu ta pega, N ka sta fala di atun nau, moreia, bu ta pega kaxoreta, bu ta pega bunit, bu ta pega txitxaru, bu ta pega kabala, bu ta pega bidion, bu ta pega fasola, bu ta pega salmoneti, bu ta pega linguadu, bu ta pega xalin, bu ta pega bedja, bu ta pega li i, i é un monti tipu di pexi, ferera, é un monti tipu di pexi ki bu ta atxa djuntu ku bo ta toma banhu. Bu ta toma banhu na meiu di pexi. Na Kabu Verdi bu ta toma banhu, ami N sabe pamodi N sa fla nhos. Na Kabu Verdi bu ta toma banhu djuntu ku pexi. Na a a a não para de uh, Jorge Soares. Jorge Soares. Kel igual ka sabia go. N ba tra, obi li. N ba tra pursebu la Calheta. Dja murgudja monti di bes. Ma monti di bes. Dja N piska na pedra pa tudu kantu denti di mai. Na mininu ti da grandi. Bu sa ta odja. I dispos, ami N ta trabadjaba na TACV. Kel-la é sô pa bu informason. N ta trabadjaba na otel. N ta trabadjaba na ajénsias di resebe turista. Ami é tékniku di ekoturismu. Kel-la é pa bu ten un noson. Abo bu sa ta foka na Alex. Nhos odja mentalidadi di kabuverdianu é modi? Nhos sa ta odja mo ki kabuverdianu é, é ignoranti? El é sa foka na Alex. Alex sa ta apresenta soluson ki pa nu odja ki nos irmon, nos primu, nos familia ki sta na Kabu Verdi deveria staba la na mar ku se linha ta piska pamodi bo el é di grasa. Nunka ki u a piska na mar bu ta paga impostu. Bu ta paga iuri, iupi, bu ta paga tax. Kuzê ku ta paga pa bu piska na mar na Kabu Verdi? Nada! Pamodi mar sta pa tudu banda. É sô bu sai na txada, bu sai na mar, bu piska. Agora algen ta ben kexau pamodi ka tene kumida di da se fidju. Algen ta kexau pamodi mininu sta ku fomi dentu di kaza. Pega bu fidju, nhos ba un pikiniti ki na mar, nhos bai ku vara, nhos piska, nhos traze kumida kaza. N ten serteza ki Kabu Verdi ten soluson sin. Ma pobreza di Kabu Verdi sta na menti di kabuverdianu. Un povu pobri, mizeriavel, nu ta fla nos e rizilanti. Ami Kabu Verdi sta na lua. Nhos ka sabe kuzê ki e rizilanti. Anos e mizeriavel. Pamodi rikezas ki nu ten, nu ta fika so ta ponta dedu. Ulisses Carlos Veiga, Zé Maria Neves, nu ta ponta, nu ta fla, no, mi N ta kritika-s ka, pamodi N ta txaba ma es debe fazeba midjor. Abo go, kuzê ku sa faze go pa bo go? Kual é kontributu ku sa ta da pa Kabu Verdi? Kel, kel, kel kuza li ki N sa papia ku nhos é un, é un knowledge. You acknowledge yourself, then you can achieve your goals. And you can change your life. Kel-li ki é power. Kel-li ki é power. Un algen ki ta ba piska, e ten un vida di vive, di sobrevive, midjór di ki un profesor ki ta ba da aula na liseu. N sa fla-u profesor, más di ki pulísia. Não, para. Não, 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 não. Bo, uh, uh, Alex Gossin está just bira ta paga pa pisca. Não. Na Cabo Verde bu ta panha bu vara, bu ta sai, bu ta pisca, que tem ninguém que ta cobra. Aquela, aquela é mentira. Aquela é mentira. Aquela é mentira. Agora, na bote, na barco, bu, bu tem que taxa com coisa. Mas, pa bo bu ba pisca, pa pega bu peixe, pa bu comer, pa bu coisa, bu ka ta cobrado. Que tem ninguém que ta cobra sua pisca. Aquela é mentira. Pur isu N ta fla nhos, Kabu Verdi é riku. É ki ka ten algen ku kabésa pa konduzi es povu la. Ami N ta poi lánpida na menti di kabuverdianu. N ka fala nhos di artizanatu, nau. N ka fala nhos di kela, nau. N fala nhos di mar, di pexi, di péska. Nu ta fla, ah, es lugar europeu, mar, es ben di mar, abo bu mar ka sta djuntu ku bo. Abo bu ta papia di abo tanbe bu bindi mar pamodi abo ka sta ba mar. Ami N ta atxa ki ami si Deus fla-m un kuza, N fla Deus, pa Deus fla Alex, kuzê ku kre pa N faze na Kabu Verdi? N ta fla-l rinka mar di Kabu Verdi, bu pô-nu na meiu di kontinenti. Pamodi mar di Kabu Verdi ka sta nun benefísiu pa Kabu Verdi. É un grupinhu di algen ki ta ba mar ki ta tra benefísiu del di Kabu Verdi. Kel tudu large number, kel uma mais di 99 vírgula por cento di povu di Kabu Verdi ka ta txiga mar. El goi ta sta dentru di mar. E ka ta piska. Moni, kuza más sabi ki ten é pa tudu fin di semana bo ku bu família nhos djunta, nhos ba toma banhu na mar, nhos piska. Não, oh Neni Camacho, kel é ka possível. Kel é mentira, mãe. Neni, Neni, modi? Kel, kel é mentira. Ta dipende di ki peska ku usa na el, si o abo ta redi, intende, Neni? Mi dja N odja. Oh, Neni, bu ta, ta tomadu pexi pa algen ki ba bota redi, ki a pega txitxaru, kes, kes pexi ki es ka kre pa ser pegadu i ku barku. Agora, pa bu pega vara di bo pa piska, ka ten nun pulisia ki ta tomau bu pexi. Ka ten ningen ki ta tomau pexi. Pamodi bo ka sa ta ba leba pexi la, abo pulisia sa sai na karu pa ba pega un algen la, txada ta piska. Na modi, dexa di nosentesa. Pa bu ben ku 2 kilo, 3 kilo, 10 kilo di pexi. Na modi, es ta toma na kais, ora ki sa kes tudu prublema ki ten, kes peska ilegal ki es atxa, ki ka, ka ten peska ilegal, ki na nha pontu di vista. Kabu Verdi ten soluson. Soluson é ku un algen ku kabesa moda Alex pa rizolve es prublemas di na joven. Ka meste papia txeu. Ka meste papia txeu. Si tudu es es sai di bar, es sai di vida boa, ora ki fazedu festival, tudu ta ba festival, es kre so festa. Trabadju es ka kre. Ma djentis, N ten kel live ki di violason, N sa ta ben sai gosi li, N ta prepara ke un testimunhu sobri di viola ki es viola-l. Ok, un beju grandi, txau txau, N ka sa ben diskuti ku ningen na live, N ka ten tenpu pa N diskuti ku algen. Forsa e korajen, nhos konpartilha es live. Thank you, thank you. Kabu Verdi ten soluson. Ok, Maica Ulisses ten soluson. Soluson di Kabu Verdi sta na kada un di nos. Ok, thank you.